Ибіре сіліг кӧг чайылча, ағаа килістіре пастырып, Софиянаң Аймир кӧрігҷілерні чазынған тонанҷыхтарынаң чапсыдарға кӱстенчелер. Олар кискен кӧгенектер хакас чонның кибірліг кип-азаа оңдайла тігілген. Че улуғлары дизайнерлер полып, наа нимелер киргеннерӧк. Пу улуғ нимес ойыннаң Кирбі аалдағы олған садының иркеҷектері пала тілі марығның чарғыҷыларын чапсыдарға сіренгеннер. Пии аймаанда ол ӱзінҷі чылы иртірілче. Мындағ оңдайнаң хакас тілін пілерге олғаннарны кічігдең ала кӧӧктірчелер. Кирбідегі олған садының олғаннары артыхтарның артыхтары санында ікінҷі чыл полғаннар. Пӱӱл кип-азах кӧзідиинең пасха пастағызына кибелістер толдырып, сарын тимнеп салғаннар. Марығның салтары ам даа пілдістіг нимес, че хызыҷахтар матлама тудынғаннар. Пу иркеҷектер хакас тілін наа ла ӱгренчелер. Кӧп сабазынаң мындағ тоғыс олған садында ла апарылча, олох туста іҷе-пабалар тоғыр ниместер. Іҷе-пабазы піди чоохтасчаң чи. Мин сурапчам пастағызын: хынчазар ба, чтоб сірернің палаларыңар хакас тілінең чоохтазарға? Олар прайзы, конечно, соглашаются, тіпчелер, я, я, піс чоохтазарға хынчабыс, чтоб олар чоохтасханнар. Хакас тіліне Анастасия Фадеевна ӱгретсе, пасха воспитательлер олғаннарны чонның кибір чозахтарынаң, культуразынаң таныстырчалар. Іди кип-азахтаңар чоох парза, хайди даа кибірліг тонанҷыхтаңар чарытчалар. Палаларға хынығ ползын тіп, оларны пос холынаң аймах ниме-ноолар чайирға тартыпчалар. Пу син частығ иркеҷектерге мындағ занятиелер хайди даа кирек. Салааларнаң тоғынза, сағыстары даа тиліп одырча. Алған пілістер пасха чахсы сии парча, олох туста чайаачы оңдайларын алғытчалар палалар. Полған на кӱн олар наа ниме ӱгренчелер, полған на кӱн пірее чидігге читчелер. И пір чыл пістің іҷелер, ууҷалар киліп, пістең хада тоғынғаннар. Ӱлӱкӱннер иртіргеннер, пістің Чыл пазы уғаа даа хынығ ирт парған, тоосыбыстыр, ах турлар киліп полысханнар. Килчелер мында палалардаң хада кӧзідігі, вот, хайди идерге погоны кӧзіт пирчелер, пістің іҷелері киліп полысчалар. Пу туста палаларға уламох хайығ айландырарға кирек. Олар амохтаң тимделер пілерге, ниме андағ чахсы алай хомай. Ада чир-суuna хынарға, удур-тӧдір аарлас, улуғласта чуртирға кӧӧктірерге амохтаң кирек, че пастирға постаң. Анда даа пала маңнаныстығ, часкалығ полар, улуғлар даа ӧрінерлер.